Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi tuganira iki? Uyu munsi tugaruka ku gitito citwa Binimbanimba mu mbari. Igitito ca Binimbanimba mu mbari tugishikirizwa n'umwana muto Eruwa wo mu Rutana. Mbega wowe uramaze kucumva? Umwana yari yakidushikirije, ariko rero kubera ikiganiro ari Nyibutsa Akaranga, ari ukwibutsa tukibukanya ibijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi, turasubiramo tucumvirize, duce tumviriza n'inyigisho twokuramwo. Uwo mwana yarakituganiriye, ntitwashoboye kuja hamwe ngo twumvirize inyigisho twokuramwo. Mbega niyihe umuntu wese yumvise iki gitito yosigarana ku nyigisho abarundi bagombye guha ababa mw'ico gihugu, kuko uwaciye ico gitito akaciyumvira, hariho ubutumwa yagomba guha umurundi, inyifato uwo ari we wese yogenderako kugira ngo ishobore kubaka igihugu. None iyo nyigisho niyihe? Reka tubanze twumvirize ico gitito, hama rero tuze turonke ya nyigisho ubugira kabiri. Reka mucumvirize, hanyuma rero nce ngaruka tuyage ku bijanye na ya nyigisho. Murakoze, ntimuje kure, mugire amahoro. Harabaye umukobwa yakunda kubenga abantu, arabenga abami, abaganwa. Hari akagabo bari bita Binimbanimba mu mbari, kakora ibwami, kakora akazi ko guyora amase. Hama nyakagabo gaca kagenda ibwami kabwira umwami ati: "Mwami w'i Burundi, je urya mukobwa wa muntu nomukuzanira." Hama nyamwami aca amubwira ati: "Jewe womuzana noguha inka zuzuye akabande." Nyamugabo aca aragenda iwabo wa nyamukobwa, ashitseyo aca yaka indaro, aca amubaza aho mugabo wuvaho ukajahe? "Jewe singira iyo mva n'iyo nja." Baca bamuha indaro, baca bamubwira ati: "Akazi wewe woshobora gukora n'akahe ko kuyora amase?" Aragenda agaca akaryama mu mbari. Bukeye nyamukobwa ariko arakubura, aca akamubwira ati: "Uri mwiza muhinkwerere, uri mwiza niho abami bakumenye uri mwiza." Nyamugabo gaca karatarukira kw'irembo. Gatarukiye kw'irembo, nyamukobwa aramukurikira, karasubira karavuga ngo: "Uri mwiza muhinkwerere, uri mwiza niho abami bakumenye uri mwiza." Aza arakiruka inyuma, kagenda karamubwira uko nyene, bihura n'abantu ngo: "Wewe Binimbanimba mu mbari uvahe?" Karagenda gahuye n'abandi, baca babaza nyamukobwa: "Wa mukobwa we uvaho ukajahe?" ngo: "Binimbanimba mu mbari yabonye nikuburira ngo uri mwiza muhinkwerere, uri mwiza niho abami bakumenye uri mwiza." Aragenda agashitse kw'irembo ry'umwami, nyamukobwa baca baramubaza: "Wa mukobwa we uvaho ukajahe?" ngo: "Binimbanimba mu mbari yabonye nikuburira ngo uri mwiza muhinkwerere, uri mwiza niho abami bakumenye uri mwiza." Nyamukobwa baca baramureka, nyakagabo gaca gatarukira mu muryango w'ibwami, nyamukobwa aragakwirikira. Hama nyamwami aca aramufata, aronka kumutwaro, aca arinjira, aca amwambika inkima. Sije nohahera hohera uwo mukobwa yakunda kubenga abami. Murakoze cane rero, ndabashimire mwese turi kumwe. Nshimire n'uwo mwana aduciye iki gitito, adutitiye iki gitito ca Binimbanimba mu mbari. Mbega ngaha abarundi bagomba gutanga ubutumwa ubuhe? Reka tuvyumvirize mpereye kuri kimwe kimwe cose. Nawe urafise inyigisho woba wakuyemwo, uraza kuyiduha aho hepfo bandika ivyiyumviro, aho bavuga ngo ni commentaire. None rero turaguhaye ikaze. Jewe icyumviro nashoboye kubona, ubwa mbere ico abarundi bagombye kwigisha, uwo muntu bita Binimbanimba mu mbari, murumva yuko yarakenye, asa n'uwo bagayitse, kuko wumva yarafise n'akazi ko gukuka amase. Uwukuka amase nawe uca usanga adasa neza mu mwanya w'ibikorwa vyiwe. Ariko rero naho wumva yari muto, yaragize ikimazi mu gihugu,
aragira uruhara ruhambaye aho yashoboye gufasha umwami kugira ngo nawe aronke umufasha, aronke uwo bubakanye. Urumva yuko yagize uruhara ruhambaye kugira ngo igihugu gishobore gutera imbere, kuko igihugu kirame, kuko urongoye igihugu ariwe mwami yipfuza kubakana n'uwo mukobwa, ariko bikaba byaranse, ntawe ari yashoboye kubishobora no mu boba bahambaye mu gihugu, ariko uwo yitwa ko ari muto, abo bashobora kuvuga ngo ni Rukoti, niwe yashoboye gukora ico gikorwa gihambaye, abandi cari carabagoye. Ico ni kimwe ca twumva rero yuko mu Burundi bavuga ngo nta n'umwe adafise akamaro. Mbere n'uwugendana ubumuga baravuga ngo ikimuga gisumba imva, nuko babwirizwa kubaha uwo ari we wese kuko hari ico ashoboye. Turaduza bwa kabiri rero nuko umurundi asezeranye yoshitsa. Umwami yari yemerewe binimbanimba mu mbari yuko akoze igikorwa bavuganye basezeranye azomuha akabande k'inka. Binimbanimba mu mbari yarakoze ico gikorwa, kandi kimaze guhera umwami yaramushimiye aramuha ivyo bavuganye. Ni hamwe rero abandi bavuga ngo umugabo yihindukiza mu kirago ntiyihindukiza mw'ijambo. Umwami yarerekanye yuko rero uwo mwibutsa ukwiye gushigwa mu ngiro. Umurundi ntabe mahindagu ngo yihindukize kw'ijambo muba mwasezeranye n'umuntu. Nuko rero iyo ni inyigisho dushobora gukura ngaho, ni ukubaha uwo ari we wese, yaba muto yaba umukuru, kuko umwe wese arafise ico amaze mu gihugu, arafise ico ashobora kumarira abandi, nta muntu akwiye kuba intabwa. Ica kabiri ni ukuba abantu b'intahemuka, iyo usezeranye woshitsa, ntube mahindagu, niho rero bazobona yuko umuntu ari umuntu yuzuye asezerana agashitsa. Niho mu majambo ari bava ngo ni imperanyi, yaheranye umubindi agaherana n'ijambo, uwo yaranegurwa rwose kuko ntiyari uw'umuntu wo gufatirako akarorero, kandi asigara abonwa nabi no mu kibano. Nuko rero umuntu wese rero yogereza kuba umuntu ashitsa ico yemeye, ntabe uwuhemukira abandi. Umuntu rero yoba intahemuka. Niyo nyigisho dukuye mu gitito cuno musi. None rero mwebwe mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, tubashimire, tuzosubire tuganire mu biganiro vyo hanyuma. Murabona ko tubandanya, n'ubu turiko turazana n'abana. Murahetse kubona yuko rero n'igitito giheruka twashikijwe na George, twari kumwe n'abandi bana. Nuko rero tubandanya twigisha imico n'akaranga vy'Uburundi. Murakoze abifuza kumenya imico n'akaranga vy'Uburundi rero mudushigikire, muze muraduha ivyiyumviro kugira ngo tumenye ivyo tubandanya tubafashamwo. Murakoze, hari n'ivyo muba mwifuza kumenya tutarashikako, ariko navyo nyene twobafasha, tugafashanya kandi tukabibatohoreza, natwe twitohoreza kuko natwe turashaka kumenya, kandi izi nyigisho dukura mu bigani n'ibitero natwe biradushikira kandi bikatwubaka. Nuko rero umwe wese izi nyigisho duhabwa mu mico n'akaranga vy'Uburundi bimwubake. Nkuno munsi turumvise yuko umuntu wese abwirizwa kuba intahemuka kugira ngo twubake igihugu c'ubuntu, igihugu gitekanye, kimwe tuzokwirata nka babakurambere ba kera bavuga ngo Uburundi ni igihugu c'amata n'ubuki. None rero igihugu nicajamwo abantu ba mahindagu, umuyaga uno munsi bugaca yaguhemukiye, nuko bizovyura amatati, ugasanga abarundi ntibatekaniwe. Akaranga k'Uburundi nuko abantu babaho bameze neza, banezerewe. Mwebwe rero mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, kandi abasezere tuzosubira, umwe wese agire haba
yubahwe, mugire impundu n'impuzu, murakoze.